Thufim bung 29. Solomon ih thufim dang pawl. Na nuncan an lo rem tinten na lung a hak asile, ni khatkhat ah thosal thei nawn loin na siatral ta ding. Uktu miṭha an si ahcun ramsungmi an nun a nuam. Asinain uktu miṭha lo an si ahcun an rammi pawl an zonzai. Fimnak duhtu fapa cun a pa ih lung a awiter. Hlawhhlangnu hnenih paisa hmangraltu cu mi aa a si. Siangpahrang in dingnak thawn ram a uk asile an ram a hnget khoh. Asinain sumsaw lawng a ruat asile a ukmi ram a siatral ding. Na innhnen pawl a hleifuan ih na porh asile na hrangah thang na kam thawn a bang. Midik, mitluangtlam pawl an lungawi thluasuah ih an um lai ah miṭhalo pawl cu an sualnak thang ah an awk aw. Miṭha in mifarah pawl ih sinak an theihsak, asinain miṭhalo pawl cun cuvek an theihsak thei lo. Midang zawn a ruat lotu cun khuapi buainak an thlenter. Mifim pawl cun thubuai an daiter. Mifim in mi aa ṭaza a cuai tikah mi aa pa cun a hnihsan ih napi in a camriam. Mi thisen suah a poisa lomi cun miding miṭha pohpoh khi an a hua. Asinain mitluangtlam cun miding ih nunnak a humsak. Mi aa pawl cun an thinhennak khi hmakhatte ah an langter. Asinain ruahnak a neimi pawl cu an thin a sau ih an sup aw. Ram uktu in a dik lomi thuthang an zum asile a hnaṭuan upa pawl hmuahhmuah cu thuphanper an si ding. Mifarah siseh, mifarah hremtu siseh, thil bangrep ih an neihmi a um. Bawipa in khuahmuhnak mit a pek veve. Siangpahrang Bawipa in mifarah pawl ih covo a humsak ahcun reipi ram sungmi a uk ding. Nauhak hrangah cun nuncan rem le daan ṭha thlunter hi thil ṭha a si. Nauhak pakhat amah ih thuthu ih a nun ahcun a nu ningzaktertu a si ding. Miṭhalo pawl an lal tikah sualnak a karhzai. Asinain miding pawl in cuih miṭhalo pawl an nau vivo kha an hmu ding. Na fapa kha daan ṭha thlunnak ah nun sim awla amah ih ruangah na hmai a hngal ringring ding. Anih cun ziangtik khalah na ningzahnak a suahter lo ding. Bawipa ih hmuhsaknak a um lo ahcun mipi cu an vaivuan ṭheh. Pathian ih daan a thluntu cu mi lungawi an si. Hnen-um pakhatkhat hmurka ih va biak men cun a nuncan na rem thei lo ding. Na sim duhmi cu a thei ding nain na thu cu zianghman a siar lo ding. Ruat hmaisa lo ih a ṭongtu hnakin ruat ciamciam ih a ṭongtu mi aa hrangah ruahsannak a tam sawn. Na hnen-um ih duhmi hmuahhmuah khi a sen lai ihsin na rak pek ringring a si ahcun, ni khatkhat na neihmi hmuahhmuah a lo laksak thluh leh ding. Thinbahlak pawl cun tawh-awknak le buainak tampi an suahter. Puarthau hngalhngawng pawl hin siatralnak ah a lo thlenter ding. Asinain tangdorte ih na um ahcun mi ih upat na co ding. Fifir ih rualpi cu a hrangah ral ṭihnung bik a si. Thuṭhennak zungah thudik a sim asile hremnak a tuar ding. Thudik a sim lo asile Pathian in a camsiat ding. Midang ih an lo ruahdan poisa tuk ih um khi ṭihnungza a si. Asinain Bawipa na rinsan ahcun phan ding a um lo. Mi hmuahhmuah in anmah uktu bawi ih mithmai ṭha co cu an duh thluh. Asinain Bawipa ih hnen lawnglawng in a dingmi thuṭhennak cu na co ding. Miṭha in miṭhalo an hua, miṭhalo in miṭha an hua ve.